ureka tetewe tu none uyajenga haguti ari uyajenga ari muri resi hewe wasato nani songira nani kinya ugira ukije mamaza hamujana mewe urazi kubashira umuntu ubusamba urabizi imbere y'Imana urazi cyari cyo kubashira umuntu ubusamba urazi cyari cyo Tasoni. Urakizi oya nacho bigira umugume isoni z'unafiki wasatuwe urazi cyaha cy'umuntu urazi cyaha cy'umuntu abeshira ubundi ngo numusaba urazi cyaha cy'umuntu akora ibidakorera kugira ngo abubakanye bahukane urazi cyari cyo kintu imbere y'Imana urazi uburemere bwacu icyo kintu urazi uburemere bwacu wowe mbeho urubase wowe ndiko ndakubaza urubase hamwe ziri mwakoranye ngahari mwakoranye nikoraniro ryo mu kigobe rero ngira ngo musambure muhire mu gatete nati ndiko mvona ntabwo ariko jena zimuka nalikubavuga ngo barundi ngo ufasoni abandi kaza ufasoni au nani so nimubwira ukaviwa nyuma ukaza na ikini mwera nini wacho Sina bibonye sina oya ndiko na kwandi atandikini nati nani so nimubwira ni anu bitano bagwaye naho kuna mzee ungana ukicara kabisa umwiri Leka tutani nida kuko nayo watari mu bitaro inde zishize mu ngazi ko mama zifungura narasuna je wewe chei narasuna ba narasuna ndiko ndabaza nati nida kuye kugera kuzera so kutayibundi niwe tu mama wauzinje so kujanga niyo wasani abo kubichenga bari hari ubere kwa baiba nindi aramunga akuna kama niba batagira isoni najya urarinda uruwambe Cheni byose nikubera ndagukunda nusubire kudahwa nunyibuze nawe kubishuka byose nadia ndakora urukundo nyabo ariko byose wafashe iminego banega neza wigize hama wigize ko ushaka kugendera mu kirere sibyo negera neza kandi siniko nakinaga Imana yakoze gitanga nirongera umukobwa mwiza umugore mwiza azisare cy'umugabo none aha iwaje nta kibazo ufise naje kandi wafise Imana hama wowe wangori washana wowe rero waramukorana aho mwibwire neza rero mwibwire remenya mwamara mukora iwanje uwo yarabagutunga ninde yagutunga ko vyura amaso y'ikidugeza ndiko nakubaza ninde yagutumye ngaha iwanje ninde yagutunga uravuga ntuvuga hewe ndiko ndakubaza nushaka kuvuga okay nindira gato rero uraza kuvuga uravuga neza Dawa mu maso hinduke ndabe mu maso uvuge byo ndege cyane kuri biranteguka imisi gisubira haruwe dawa mu maso kandi ubunda abona n'uhagaze bitahunge twese uri musiko ni wawe tubwire rero neza ninde yagutumye ngaha nize indari kwanje ndari kwanje hewe wavyumvise byo yavuze kutamarama dawa mu maso uvuge kwiyamamaza mu cyaro ibyo ni biki
wari wigize umuhinga mwari mwigize abahinga rero nibagire ko umuhinga hingwa n'ubundi reba shinda bitangurira hehe hejuru y'umuhinga hari ubundi oyavuga nyarusa nibaza ko atacyo tuma udedemba ngaha nyarusa hanyuma baje kubona umuntu amuze yango ngavurema yategereje ubwanwa yashize ko nari jambo ubundi ngakayi sagari imijenge magati baza mumureke umuhe ijambo abivuge tumve hapo ibi ngibi zikoresha kubyemera pe uno munsi rero ni ukuvugisha ukuri shosha kubyemera pe uri munsi ni ukuhe mweke reka rero tuvuge mama ukuri kuvugisha ukuri nyabakiri oya reka genda ndabivuga je ukwemera umuntu aza ngaho je mwenda niyiwaje mugatekereza muramaze kwinjira mu makosa nta kundi igisigaye ni ukuvuga n'amakosa nibi ukuri gutsakumenya wangu asatuye umuze mubabareje kwita umugore ukwanisa nisato kuko ibyo yaragamije gukora uyu umwana w'umuntu ashobora kwumva ibintu nk'ibi afise urugo afise umugabo nkawe vrema wiyubashe ndamuze kumwiyubashe ngaho ndakunda ayamba yabere hano wowe ukaza kumuteza urugo vuga wise umugore muze unisato ko biri kose uko bigenda kose uko bihera kose unisato usumugore vuga rero ndamukabantu je nakoze byose nabikoze kuganari uriza n'ibindi guturi kandi nabizwa n'uwenye igihoma cy'igihoma nta n'isoni ugira bazi muri uriza mu mitwe bazi ureke bana bagusigurira imbere neza oya izi mwe zawe nizo kugira nawe bazi ureke bana bagusigurira imbere neza tuvyumve neza iyo ukurire mbere nabura kugenda na magana dutani hamwe ko n'ufite uko kuzana kuzana kabiri ndi mu nda bano bari muri kiri cyane izi ni sato ureke kwanza bagusigurira bavuga nkako izi ni inzoka iyi ni sato ikindi gihomba nari so ibana vuga rero ndahavuga tundi gende numva ntarifuye ati ingo mugenda gukenye ndafite ingorane babizi yuko dusanzwe abagenzi muhira iwabo ndahashitse ca ndahasanga mama wamuhiye ndahasanga mushika muhire yumviriza ibyo safi avuga ntarira gusema nibyo mama nibyo bye nabivuge rero tuvyumve umuntu ashaka kwihana aremera amakosa nuko ushaka kwihana ushaka kuba umuntu mwiza uremera amakosa ibyo safi avuga arabivumereye nuko nyene kwigwa mu mama twe twamubishije nanje dere sivyo byo kuvuga uri guca muziko ni maze gatatu nawe gatuwaye Simanga. Sindi cuma. Uye kwibuka ko je. Simanga. Dobi gibe. Nyamagara. Wagi homa suri jari. Ibara jari. Nagere we. None una. Nyani mkubwa. Leo ikwangaza leo. Uno munsi kuri kuteza kumenya. Mzee. Tenda kuba. Amenyeka. Mzee ndakuba. Nichuzire kuri isato yawe. Cyane Nushinyamenye vuga kugira ngo tuvyumve neza. Gira icuze kuri isato yawe. Kandi babareje kuntu igiso isato kuko ibyo akora no kuri umwana w'umuntu icyo navuga urazi ko je nawe tubahana. Urazi ko dufashanya mu byinshi. Umugore wawe haza uza rero ijambo ryanjye rya nyuma yavuze ko umwanya afise yamuhire kandi ariko muhire oya yavuze ko ari imbanyi yamuhire kandi ariko muhire cyanje ndahejeje asigara ko muhire oya asigara je usigara ko muhire Guru mubinga. Awu. Imbabazi nawe bisabiriza.
abagabo turi kwinshi muzee cha ariko bikoze nubwo nurushi kumwere kugira ngo agrike ko yari isatiyo uramuzi ni wanje sasa bari wawe yazo kugurisha umukazo tumpa ugurisha byaranje ndo nyine ndi mugenda nawe twiko shaka kuduga rugo wanje kubera iki none habaye ikintu ariko sinshobora kuduga kubona ibintu nagukoreye ibiki wongoreye ntacyo wigeze unkorera na mwana wanje wowe wararongowe namuhire ni mukuru umwana wanje ndagusabye imbabazi mbabarire mama wanje mama nta kibazo nta kintu na kimwe wigeze unkorera nanjye ngende n'amahoro ndagusabye imbabarire mwana wanje none mama imbabazi uramuranza njyewe nta cyaha wigeze unkorera niba utabizi icyo nagukoreye ndabizi icyo nagukoreye mbabarira narakubushije amahoro narakuriye umutima ndagusabye mbabarira wipfukama subira ku ntebe wicare nanjye n'imbabazi ngusabye mbabarira ngaho mbabarira basi usubire ku ntebe mbabarira basi wirira babarira mwibaza byanje zizasubira nanje ababyeyi bameze nkanjye nuko bakwiye kwihanura narakubabariye kuko nawe si wowe imyaka yawe ugezemo imbabazi ngusabye mbabarira wigira mbabarira wigira njye narakubabariye byararangiye narakubabariye nta cyaha na kimwe ufitiye kubona nagize nabi n'umubyeyi mbabarira basi usubire mu mwanya wawe mbabarira wicare basi tuganire umwana wambabariye narakubabariye apana warambabarire kuva uno munsi niba ushaka ko nkubabarira uyu munsi birasaba yuko wongera tukugura ibyabaye kandi ibyabaye byararangiye wongeye kujya mu bundi buzima bushya none nakubabariye ariko reka nkubwire hagati aho ngaho ndagusaba imbabazi ku bintu byose naba naragukoreye kuko njye ndi umwana yawe mama mbabarira nakubwira ibidashoboka nakubwira ibyo mubyaza ugiye tugirira umwana erega nanjye ndi umwana imbere yawe urankuriye mfite amakosa menshi nagukoreye mfite ibintu bibi byinshi nagukoreye narakubabaje umutima wawe ubabara cyane ariko ndagusaba imbabazi nazo bigeze mbabaza mwana nicyo nakubabaje mbabarira nta muhire nawe we mama tubyihorere nakubabarira mama nakubabariye uzize ubwoko kandi atari ko bimeze mbabarira imbabazi imbere yawe mwana wanje mbabarira sinshaka nacyo nicyo undi nakwitabye imana nitaba imana n'amahoro utabifitiye ijambo uragira ngo umuntu waje kuntunganya ngo nafashe mama we nabi imbabazi naziguhayemo ibyabaye byose byarabaye mbabarira ni imbabazi gusa
ntabwo nemera kugenda umuhungu wawe ataraza nasanga wagiye se arambaza ngo wagiye imbere ya mama oya ntabwo mbyemera kugenda ataraza. Reka tumuririmbe ku vyiza yadukoreye, reka tumuhayagize abisi bose bamumenye. Niwe Mana nzima, Imana irawera, niwe Mana nziza, Imana